tamung mani ni abo tam kan nang mane sakam nogor sokani ni nang ka nok bai ye nok ba ye nok bai ye o wati gobang phaipro o sini ayang halap de bo phangro ga ma kwa ke nok khong ka sa pa ka sa kutha ke bai thang kan ka ro ang ba sa tong sile ya so per ja ka tam jang khang hatin sile ya kala pro hike ana ba de bhabe de yang thang ka ni mo ka pro ro to ba tha ba na ka ne ro lo ni ke ai ko yang sa la ni ka sa na si sile le ni thang ka nang khoroksa da pur nogo tong tai keu krija an sara ne ka ang na ya ha kwa tong mo nang khare hu ka mo kharan na ni no ga खापनि ताखुकताय बुखुकसो तेरप्रा हास्टेवो जे वातै गोबांमा फायै जे लीलाग्रै रमानि नरकनो आपडेट फुनुंनानि बागै नकबर निउज सकां आबुगै फाजाक दिनिनि मांप्लिक बेलायखनो कतरको बेलायखनो वाना जाकनाय तिप्रासा आमचायो अमुसुक सानानि क करिखा जतनो नखुक बाय जतनो जोंजाल गोसा जाक पुस्किनि आरो कत यक बायखा 10-15 केजि खलायै प्रायनो 2-3 लाखनि आरो बेबन गोमाय थांबायखा सम्पद nok nukung kema baikya tabuk tongnani nok rei boro tongnai tipra sarungni jengjal abhai koktoma bising tei saimangka obo jompui jola bolok baikhe khobjak girjing khola kaimi takuk shanti bala mblena shanti bala ni nukung naidi norok video o bukuk shanti bala ni nukung nahari obo wall tongmani nok kahama color tin color iko nukhna norok nok naithoko sajukjak kalar o 3 kalar tongmani orno borok nukung gisti khalai tongmani bwsa bwtui khlaiयै o nok sbai rwjakha watui nok barbai khlaiयै belekhe wana ma singcha obo hai norok nukna ayeng camera angle khadi pura hatai kusungni simi bufang kotorma kuwagৈ nogo pura riri phake nok asino churum tai habu supungwi rwkha belekhin war ma singcha oroni je bukhuk orno sinchirab jagৈ o habai teibai kochogroi praino 1 kilometer to kalia mane आधा kilometer ni jaga o tunthari rijaka nokhuk 1 meter ki oro 2 meter rokngano norok nok na sikda yengo nok angle phunukdi nahari nok tamung tongkha chila phila bebak no sap belakino wana jaknai mampli tabo sin takungno singano bobo haike nukha nanga dino angke to adino ekdom at kaisa oi harwa kwakjak nukha keno ekdom kiri mani wana ma singsangai ko bumar simang ralia at kaisa kiroro sutiro ngoi bono siri khogoi nungkha ang nugo nuhuma ka puila jayang phaimani nok paimani ang nugra khangka paran borono pura siri khogoi ang nung soka phaibaidi theibai ka nangai hingga paran borok jottono phainai kuthum laika khulai mani bono motamuti 1.5 ঘন্টা hainang thaka 1.5 ঘন্টা emni kathangda ko apro majar jora khobjak boni hingga ke yang bokhro rok to phadi jangno hingga tisai rekha hani hingga keno lengi thangka keno yagulo bojak tlang jekha aboni yagulo sini oro ko IC ko tlang thangka ko sin thelakung hospital tlang khangke adino ekdom wat nobar watoi phaima ba ko habo lama bo kwak jangmang tana kila tui khe tlang kha tepanya bo nei hai bek rima phailayo ka thelakung tonokha lama kufungjang bai swangpati tonglai lama kufungjang bai swangpati tonglai kha nanglo bini tam klai angke boni buai klayo bini buai bufayongni bihik klai ka ipra haste obo haiwa sepon do nukha wai chepan je mani tis nuya ko azai phaimani belaiken kotor wana ma singsa engthaka engke kirilai mani hapung tola je nok rok singor tong smalia sorna tima thangbai ka nok khungbusorok baikina kamiwo sini kamiwo nok apto to saita baikha kuno dukhuma ma to dukhuma ma khe to ani buai jeng dukhmang kha ta ko manbelia an bung ke to sonjit debarma tipra hasto blakin lilagri mani je wati phaye obakin tipra sarokni nok nukung subai jak mani o mangplik bo jaga bini uspot bo jaga mani kya chini bukhungno chung tabuk nailenai Aduh, pura bukan ton itu. Hari. Norok nukuna na hari 3 chila phila. Ekdom 3 chila phila. Obo. Lapsa lapsamni rang panya ni ke busuk rokna.
orang rok borok manai tabuk borok ni nok nukung sal brum brum se sam khlai chai tongjajao o aji mungrok kepal o bahkin bongni bebang live rok ses khairka nok khu krijaja tabuk o bahkin suang party tongka tipra sarok haste hapang emle muntir rok asuk tongnai rok norok nugui norok bijit khaipenya nangnai bini nok khug rok no o bahai tong thaijaga kringi tongkha norok phainai phenya nangnai belai kheno nok nukung krei ni bagi tabuk chanani cha krei tongnani nok krei thunani tong krei o bahai ngi tongkha jungjal bini uspo dong no bo sung norok no phunuk nai tung ikorono chini bukhuk shantibala je phobjakma jaga ikoro oroni se khurui oroni se mati khlachi oi ikoro tin bebak no nahari kantaro gnang bobo hai obostang khana bini oro phobjagai no kotorma je kuwagai obake je tui bai ukubai ha bai ukubai dolui ayang ni tui hajaka 100 meter ni jaga khlai obake tubui phai oro se bini mang hai kaba bini je busak no khur pai jago oro chini bukukni ketabu bini ya thiyak rok bebang bajak sakham nogo klajak tabu himui bo maya basai bo maya belai kheno wana cinta klai lajak oro hi korot bobo haike nukha norok kamini borro chikisa kok salai gerna sabo nukha kai kisa kok sagede sabo nukha ang joton nele nuk laikha palpal nuk laikha sung nuk mane waisana ha hu bebang phobjak odek jora khapka jorang tongkha ibrok deher ganang imang bono se ib kaisa ke nol lai se palpal kothon lai borot dongna o choka dongna korot baira salai se sapol baiti salai nol lai se palpal ti salai siti khlai malayu emne tiklanya puro koi gonta rok nangkhana 1.5 gonta nangkha 1.5 gonta ro Engke bini yak emne kok da saimana puro go kok kisa anu pasi redi hi kisa saw bo khorang khaiketa khorang khaikya getai bini nogotai ke bukrija borwa puro besai tongo besai ke kate paidrong ha baire wa besla masa besla bo kate thangdra besala ke mane baira nok ayang ani ama thika hi ayang sai ka bai sai tongoi kha paran borok no sainen thangata paran ni borok no sai bai khata hingke paran borok bo khana lai joto no nai lai phai khokai lai phai kya hingke norok ni je kamiwo norok ni je kamiwo bono oba haike phobjak nugo wise phone da oba hairok nuka hi wa chepan oba haike no sinuk lai ya ko asai hi nuk ya ko pa tirok phai oma ke buhang koto baye mane kuwak jagai oba ke prothom amno prothom para ba hanya pekhak salai sitong lai thei kholai ti khlai bo malaya kuwa bo kotor yang tei bo kotor hingka amno bo ti khlai lai nyan sesta bini besala khorob sitong bini besa salama sa ai salamang nei borok tam khlai chai tong borok hanya hai salai tong kun pha gari jaja ta thong pare kosok thangja bani manei khonei mung sapa no gari khon no khonga tabuk borok bodaga tong ta hospital lo tak bini borok takhu bukhu rong ni nokora tonglai tong khatong takhu bukhu ni nogo ya ta bukhu ni bojate ni nokore teilom jak hakwak jagi ani nok bahanyo teilom jak haingi ke jaka tonglai maya kho hingka bana hospital lo sitabuk o kami o busuk family rokana o khak 22 om bo kami khlai bo gorjung khala nini bumke ani bung phelorani da parma hingke o accident nangani ani bo prangja ani bo prangni bihik min bukrang bihi bini asa rokna bini pa 40 rok na 40 rok bumke Santi bala chini bukuk shanti bala je oro je khurjagai je tikhlajak mani tabuk sak hamnogo klajak sak derajak ya thek bai thangka tirpra haste obo hakil je lilagri ri rekha wati phayei oba ki nok huk je rupai bai bufang kotor rok bai bebang phin chere jak bai oba ki langma ari bai mani baksa jaga nokha cheng mangpili
hingke bini hingke bebang ya thiyak bai thangka bebang nok bai sinchir jagai tabuk himui bo maya basai bo maya tabuk sa khamno khaijak bini nukhung tamung nai tabuk nok hu krei bini tong thajaga krei wana ma singcha joto lukrok norok je amchani je emle muntir rok norok phayei dati dati khlaina norok visit khaipanya ningthung bini nok nukhung kring tongkha bo government hai ka ba haste hapang ni tuye kuno nok mangkha naike kuno mankha abo chung update bo chung nailainai hingke bo kuno nok da mangkha Ama sarkani nok no mamani fulda habwal bo government hapang ni bisingti bo mane nok mankha haipun hapwal o hapwal government ni je manmani obo bebag no kamawi thangka bebag no simlang chawi thangka simlang chawi thangka ma hanchunai ble kemai thangka tabuk je manmani o bahake krei nei nok rumani haste hapang o nok bebang kemajak tabuk simlang chajak borok borok tongai tabuk tipra sarok o bahake no dukhu kosto manei jotono jungjalok kesai tongnani nango samung tangai saja jangnai bobo haike bini tabuk bobo haingnai bini upai bobo haingnai norok nugui tongkhangke emle muntir rok norok jotono phayei bini nukhungno visit khaipanya ningthung obongkha girjing khola kami bolok hingke ba jompujala obo thelekung yang under kalayo norok phainai phidi tini ni mangpili asu jortoi nai norok nai tongnai rok bobo haingjaka tini na update norok chai woi nai tongni nai tongnai rok jotono hambai khulumka।